Butet, Papa Diego Makassar, Mama Tasya, ba'tu Nona Getengan, Pak Yuna, Pak Tengko. Papa Enneng, ba'tu Attong Sorako. Anak almarhumah Indo' Sitti, ba'tu Nesima Pattarakan. Papa Bintang, ba'tu Benyamin, Rantepao. Papa David, ba'tu Simon, Kete Kesu. Keluarga Ne' Medi, Tanduk Bulan. Papa Putra, Tanah, keluarga Ne' Pahto, Ponian, keluarga Ne' Sitia, Ponian, keluarga Ne' Yota, Ponian. Sitaruna, Dasawisma Sehati, Ponian. Laura Randa, Ponian. Ne' Hira, Makassar. Keluarga almarhum Haji Indo' Bare Makale, tabe' dako' patarampo pakaloloi. Keluarga almarhum Pu Tallang Sura Marinding. Keluarga almarhum Rano Makkasau Getengan, keluarga Papa Lai Makkasau, Tallang Sura Marinding, Papa Nono Buntu Datu, sia Nene' Ato Buntu Tampo, keluarga almarhum Ne' Patanggu To' Bulo, keluarga Ne' Papa Rahul Simbuang, sia Nene' Iwan Patengko, keluarga almarhum Ne' Jeli Buntu Lombok, Botang, Papa Agino Arianto Saruran, Nene' Daya Maisa'dan, Papa Analda Bogor, sia Nene' Betris Rante Dollok, keluarga Nene' Epi Saruran, sia Nene' Lia Makassar, Nene' Aurora Ke'pe, keluarga Ne' Epi Saruran, Pa Anto Ke'pe, Papa Aco Raja To' Re'tang, sia Nene' Nopri To' Diata, Mama Marcel Re'tang, Mama Marcel Re'tang, Papa Marcel Re'tang, Papa Marcel Re'tang, keluarga almarhum Ne' Epping Re'tang, keluarga Nene' Yopi Rante Dollok, Papa Esra ba'tu Sene Tila Getengan, Yospin sola adinna Daya ba'tu Sarlin Soroako, Ronald Mebali, sia Papa Gracela Buntu Datu. Po, keluarga almarhum Doktor Insinyur Lodewijk Sodang Tandilayuk, Petarian Tokesan, keluarga almarhum Yusuf Massa ba'tu Nene' Pani Uluwai, keluarga almarhum Nene' Nike Tondok Tanga, sia Nene' Silpa Tondok Tanga. Yo, ya apa tu rombongan la tama di umai. Sitaruna, Pak. Sia Mama Jaden Tengan, Papa Tri Tengan, Mama Petu Makassar, Ita Tapparan, Andri Batara Kilo Lima Tengan, Budiono Sarjana Hukum Master Hukum, Benyamin Kiri Salubarani, Ronald dio mai Pare-Pare, keluarga almarhum Parenge Buntu, Tampo Buntu, keluarga almarhum Nene' Sumarlin Mengguliling, keluarga Papa Sarempak Salubarani, Papa Rispen Tengan, Srianto Randa Patengko, sia Nene' Balo Patengko, keluarga almarhum Lo Moncing, dako' patarampo pakalolo te, ba'tu Nene' Juan, Buntu Benteng Ambeso, Mama Anno, Kandang Batu, Sufi Salubarani, Niko Kupa ba'tu Papa Wili, dio mai Makale, Nene' Loris, Banua Puang Marinding, Sandra Sa'dan Ao' Gading, Papa Laras Ben Tangkelait, Banua Puan Marinding, Papa Ransi Menggulili, keluarga Mama Asri Ge'tengan, keluarga besar To' Duajen, Lamuda Kandang Batu, Mama Anto Salubarani, Martin Randa SE MM Pa'tengko, keluarga almarhum Nene' Axel Simbuang Bangkainan. Io mai Depok. John Tandi Karurukan, Pangala Rindingallo, Henry Tangkiallo, Depok, Jawa Barat, Dedi Margono, Mandete, Karlin Karurukan, Pangala Rindingallo, Manurun Karurukan Rindingallo, ia nasang tu rombongan tama namai. Aduh, mohon maaf guys, jaringan tidak bagus. Ya, kita deh. Diusahakan tabulle siami tu bai tama. Doloan tedong kalandona tandukna, karamba ulungkung palasanna. Ia palasa makati, ia tanduk beluaran, den kabuntu tang bulaga, tanete tang bubendan. Tiseno-seno te rante. Bombang sigalatu tandung sea. Dawa. Tiroi, tiroi lako tungka pata'pai mata. Masiri' mata mengna apunna piapinna. Tonna bendan tananan lanta. Paillo-illo sura'na pasuloan garaganna, pa'arrang penggirikanna tang tatiro raka lako, tang ta'paraka matanta. Lendu'mo pantaranakna tongkonan panglolloanna esungan. Tae'mo, tae'mo tang tiumba tampa rapa. Te pantaranakna padang di Mengkendek. Sangapalili to dipobasse adinna, turianna tondok tua. Inde padang di Mengkendek, tondok sio aluk petale pananda bisara. Ada' sanda pitunna lammai banua Puang Lipu Salibana. Torro makamban pantaranakna padang di Sangalla'. Panglolloanna basse tangngana. Natiro mata duang. Iamo padang buntu lumala'bi' padang di Bokko. Umpotetundo di langi' padang di Sumalu, umpoekko bulawan padang di Uluwai. Nataranak to ma'sere ala 24 penanian. Padang di Tumanete. Lolo sukan daurena a'riri posi. Sialla' kenna manik, sisumpak kenna bulawan. Pantaranakna padang di Makale. To dipobasse kakanna. Palisu bulawanna tondok Toraya, talutuk rara'na tana matarik allo. Panglili'na Puang Buntu Matua, pa'katonanna Puang Pasolang Guru. Patena pantaranakna padang di Kesu'. Pangloloanna bangkudu tua. Panglili'na Puang ri Kesu' to mellao. Pa'katonanna Puang ri Beloara to ombo' kalimbuang boba. To sikambi' lendamarang. To silolloan tanta'na kannolok. Sialla' penna manik. Sisumpak penna bulawan. Pantaranakna lili'na sangsa'danan. Mambelaki taissanan toyangki nang tapelele. To daya padang di Sa'dan to ulunna salu kalua. Tondok naolai salu natarik minanga lambe salu ke rambean nasaleko pendioran bonga sura' ukkunanna lotong boko lambaranna tedong malapuan lili'na sangsa'dan. Lindo duka batu rupanna tasik tampa rapa'na. Pantaranakna padang di Rinding Allo pangloloanna daeran di Sesean. Mambelaki taissanan toyangki nang tapelele. To situru' tutungan bia' to sipanglolanan nanga ma'sulo-sulo. Tonna randan nene' madiong tingke londong dirura lo engko pulawanna padang allo amina. Tonna biri' dilempe uluran sampang digaleto lo bendan lilona likusanna kasalle kulla mangka dipelendu. Dilando lalan di Pung Suluara tama padang di Sesean. Dilingka pa'toinanna ni milando palasan tama daenan di Lindo Tau. Male patutunan bia' ke'de' panandangan massulo-sulo. Untindo sesanda bangsa. Undang karana nama lalu. Beluakna lando rundu, lokkonna manggana-gana. 17 ba'bana 300 gangkananna Sesean Suloara tungkasan. Sialla' kenna manik, sisumpak kenna bulawan. Pantaranakna padang di Tikala. Tondok pesio aluk petane panandai sara. Pangalili'na pongkualuran pa'katonanna Datu Muane. Tonna ditawa tua. Sukaran manuk lan mata boni padang di Tikala. Tiborong di tallu kabo'na. Pangkabo'na allo pa'a tama padang di Kaurane. Pangkalo'na Nene' Palua. Lammai ulunna salu kalua. Lammai kandung silun. Kumeru susuk randan di pudukku kupatile dio katonan lengko dilabu. Kulambi' papadang di mamasa. Kubele pakon dio samata. Uai sapalelean. Tetimbu ulunna salu. Karua ba'bana minanga. Pangalili'na Nene' Pongka Padang to Salle, Buttu Mulo Tende Siliona. Rupanna mengkarapa tampa rapa. To ungkendonganni papa mawa'na Datu Matampu', to ungkendirerungi sari kandaurena Karaeng, daenanna ma'dika Makassar. Pantaranakna padang di Gandang Batu. Nanai mangimpa balian mangimpulu pampang, unne'te' takia' bassi, umpandan tandung tata, Nene' mangan nasangka, tonna ditudang. Koe, nene' bara' padang lan di Gandang Batu tungka sanganna. Denpi mani lepongan tondok mata kali tangko ka'bi riti bulawan. Kukua, tang langnganra la dianggai, tang la rekkera ditungkanan, tang dilambi'mira diborong-boronganni, tang diupu'mira la ditandung-tandunganni. Karampoanta kamamani kepala ma'ao tangkelesoan, sampa bati tano tondok. Ya, panggilan Datuh Rito Kapala Rumah. Ya, lalu sendiri Kapala Rumah. Ya, bisa jadi nasab, jadi. Tiba-tiba, apalagi mulai, Lan te tandung sea-sea. Kukua, kita mintu' pasitongkon, untongkonni allo lepo'na te dao, ungkaritinni kulla' sumurena te dao panggalo-galo. Kukua tetap lako tongkonan. Iate la dipatu'tun dolo, la dipaganda inde tampo dolo. Mane tongkonan Saruran. Ta, ya, jadi sini, Pak. Iate na rante tampo. Iate lalu lian Atena la bilang, ya, tanu bulan, tanu bulan. Tapi di sini, Pak. Di sini, Pak. Ya, tapi kira dia bawa belum itu. Tanu bulan atena. Ya, Toni. Lalu lako tongkonan anak patalo Rante Dollok. Tongkonan anak patalo Rante Dollok. Tabe' keluarga mai Rante Dollok na pilisuni pala te. Mai Rante Dollok. Rante Dollok. Keluarga mai Rante Dollok, bapakna Susan, bapakna Susan, batu. Pilisuni pala dolo ke, kande lako Rante Dollok ke. Ya, ayo dolo. Nah, syuting ke, mana ke si kampanye. Ya. Ya, ate, nah. Lalu tama tongkonan anak patalo, Bersembako. Calon independen. Calon independen. Oke, ya. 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 Tapi tania ia tole'na caleg te. Iya. Tandu Bulan itu kita. Ya, te dong tanda ba'tu simbol. Tongkonan Layuk Kotin. Tongkonan Layuk Kotin. Jadi iatu to ma'penanda iong Otin ba'tu to londongi Otin, na semen pilisunni pala te. Otin. Lalu rokko Otin te. Iate la dipalulian Tongkonan Garampa Doan. Tongkonan Garampa Doan. Keluarga sambali mai Garampa na pilisunni pala. Keluarga sambali mai Garampa. Ito baru na, papisoni te. Tabe, Wedi. Wedi Keribo, itu ya. Besok ko anu na tahu. Ya. Ada tanda apa? Ada tanda. Kasih barang sampai. Tandu Bulan, Tandu Bulan te. Ale, ale, mati. Tandu Bulan, ba, ale, mi, mi, mati. Ale, ale. Tandu Bulan. Itu ada, Pak. Keluarga, keluarga, keluarga. Nah, tapi saya ini, nah, saya dulu. Tongkonan Layuk Kotin. Ya, karena Ibu Santi Manaso, anggota DPR RI Republik Indonesia. Pak Presiden. Iya, baik, di kemarin kita la luna kate di tongkol, la nanti tongkol siap di bakal. Bapak John diplomasi deh. Kalau bisa. Bapak John, Bapak Yopi, silakan. Bapak Dinas Perhubungan itu ya? Perhubungan, iya. Iya, dengan Bapak Tito Pemira, anggota DPR Kabupaten Tana Toraja, iya. Pak Gente, anggota DPR. Iya, Andre Tula. Ya. Anggota DPR. Iya, Bapak Yunus DPR. Nama apa sih? Ya. Iya. Pada sedikit naik. Iya. Iya, dari sesuatu. Tabe'. Lako BPK klasis PGD ini. Ya. Tabe', tabe', bibi orang tu. Oke. Beta, beta, ulang itu. Iya te bisa, lu lako pandita jemaat Tampo. Sama ada sore ya? Ya, pandita jemaat Tampo. Iya, tabe' pada kita, nah, kita bisa. Iya, iya. Berdiri monggo. Mama sajalah. Iya to nangka dibagi tantangan ina to ditai, utanai te ngalai, iya to jadi to anggotana te ngalai. Iya, tania bangi mani anggotana te ngalai. Iya. Iya. Jadi, takutana ya to bisa kemudian itu nyala, iya. Supaya jelas. Bersemangat. Oke, Tommy 06. Oh, ini di Tampo Mengkendek. Tampo Mengkendek. Kecamatan Mengkendek, Kabupaten Tana Toraja. Di pada pemakaman Nenek Kevin, ini fotonya. Oke, waktunya ngopi. Nah, jadi mohon maaf sekali pemirsa, teman-teman semua. Oke, kurang semangat kalau begini, jadinya kurang bagus. Nah, mati hidup, mati hidup, timbul tenggelam, timbul tenggelam. Pening aku, pening aku. Ompit bikin pening ini. Gora-gora tongkon. Ya, gora-gora. Pos 2. La umpamuntuiki batang kaleta dolo. Tette misa'mo. Iyo. Tamane patarru'i. Iya. Re tabe' lako kita sola nasang, barapa pa dolo tapamuntuiki batang kaleta. Napassampeangki' Bapak Pendeta dan sekaligus Ketua BPK Klasis Mengkendek Timur. Iyo, tarapa'mo dolo. Iyo. Timur ki bene attu. Iyo, tabe' lako kita sola nasang. Tarapa' satu. La attunna, la siama batang kaleta, tu kamasena Puang Matua, tu tontong pataya nasang. Baik, kami tamaku. Ta massambayang. Tontongkan pakendek kurrean sumanga'ki mati olo mala'bi'mi, o Puang Matua, Puang Pela'bak nasang. Kurre sumanga' tontong kami sisolan lan te allo totemo. Na lan te attunna totemo, Puang, la kipasiama batang kaleki te mai mamasemi, kirannuan kila tontong matoto', ullendu'i te mai mamasemi patarru' katuoangki. Ma'kurre sumanga' Puang, umpokeni Puangki Puang Yesu. Amin. Iya, langsung. Iya. Iya. Mana kita dulu? Oke. Oke, oke. Iya. Mana kita dulu? Iya. Oh. Dilecce, dilecce. Iya, iya. Itu dia. Iya. Siap. Iya, Romi dapur umum. Ya, tu suluk pakai. Tomina, operator, tama. Artinya apa kali tama juga itu nanti kan, iya. Bami to, Bang, sana. Bayang ni. Oke, baik. Iya. Utole patu mai dapo. Iya, dio te suluk latihan ne. Kapan duka tantangan duka mikande darekke. Supaya hari tu, ya, supaya na macet tu sound system dapo tu ko. Ditambah-tambah ngasang tu. Iya. Tolong ya. Masuk. Halo. Oke, baik, Pak Jiri, apa kabar? Kabar. Oke, baik ya. Mantap, Bosku. Mas Vito balik sana. Iya. Iya. Ini mau makan nih. Oke, OFC, mantap. Mantap makanan dan pelayanannya OFC. OFC kepanjangannya Nona Jenny. Ya. Nah. Ada capcay, ada ikan, ada es buah. Ada es buah. Saya cuma mau es buah. Mana es buahnya saja? Tanggal TV ya? Iya. Es buahnya saja saya. Ini saja ya. Om Pit belum nafsu makan ini gara-gara jaringan tidak bagus. Nah. Denan tedong ma'tokonan laki, mempatu lako Bapak Victor Datuan Batara, lu lakoki' PLB. Papa' Timba Bulan. Oke, Bang, makan. Papa' Timba Bulan, Damai Mananda. Rampo, ma'rendenan tedong ma'tokonan 97. Papa Enden, Papa Enden, ba'tu Attong Surako, rampo, ma'rendenan tedong ma'tokonan laki, mempatu lako Papa'na Chelsea, lu lako 52, sae lako 58. Sitarru'na anak almarhumah Indo' Siti. Anak almarhumah Indo' Siti, ba'tu Ne' Sima, Pajarakan. Tokonan laki. Bapak Aka Parwasan, dio mai Tumanete Sangalla, rampo, ma'rendenan Ah, pada kali jaringan tadi lah. Mempatu lako Bapak Datuan Batara, lu lako Rusak-rusak jaringan tadi. Bapak Joki. Iya, pura tu. Mempatu lako Bapak Naluki, lu lako PNG. Sitarru'na. Masih semangat. Iya, maaf guys. Om Pit kurang semangat karena jaringan mati-mati ya. Jadi Om Pit tidak banyak bicara ini, kurang semangat. Apa, Niko? Hai. Hai, guys. Oh, di sini banyak bening-bening, guys. Iya, bening-bening, guys. Banyak bening-bening di sini. Iya. Kayak ini masih jomblo ini. Oh, oke, iya, baik. Masih jomblo. Lagi cari pasangan dia. Ini juga ya, bening-bening ini ya. Oke, guys. Kalau makan ke mana ya? Sangalla TV ya. Oke, baik. Mantap. Makan ke mana, Mas? Tamu. Banyak sekali tamu, berat sekali. Kami rekat kalau. Halo, ya, palaku mi, bosku. Mantap, ya. Oke, ya, mantap, silakan nikmati. Wah, ya. Sangalla TV, mantap. Kita bergabung di sini saja karena ada pi orang, Kak, di sini. Wah. Bergabung ya. Pande bale. Ya, ya, mau. Apa ada jaringan di sini kurang bagus dah. Kenapa kan mau saya masih kumana te? Adi rombong-rombong apa? Tasi kumana? Ae. Di bolong pamor presiden. Iya, sama kita nak sama siapa? Yang mana kami kande tu? Yang mana kami kande? Terusi. Yang mana kande tu kan? Te anu, te baku. Oh, itu adalah pura mi te. Mana ada apa baik kan pura. Oh, ada pi orang kaya? Ini pi orang kaya sih, wah, taruh pura win na, anu. Ah, kurang nang kana lah. Nangkana ri mantap tepa. Kapu menangka. Oke, guys. Na leo kokora melo ri tena. Pas lengkan-lengkan. Kandang. Liari. Woi. Oh, iya, oke, ya. Oke, tai melo-melo, pas tadi. Oke, guys. Bersama tim dari tim Umbar kan itu? Tengah. Tim apa? Pak Rahul, Pak Rahul Simbuang, mempatu lako Bapak Pabo, lako 967. Bapak Pincen, Bapak Pincen Paterko, mempatu lako Bapak Pabo, lako 967. Nenek Silpa, Nenek Silpa Tondok Tana, rampo ma'tangko Charles, lako 189. Bapak Nono, Bapakna Nono, lo' mai Buntu Datu, mempatu lako Bapakna Chelsea, lako 189. Keluarga Bapak Lai Makassau, keluarga Bapak Lai Makassau, Tallang Sura' Marinding, mempatu lako Bapakna Balo. Rano Makassau, keluarga almarhum Rano Makassau, Ge'tengan, mempatu lako Nenek Tina, lako 189. Sitarru'na keluarga Bapak Lai Makassau, keluarga Bapak Lai Makassau, Tallang Sura' Marinding, mempatu lako Tabalu, lako 328, keluarga almarhum Puang Rantegau. Dio tabe' te. Di kaorong kami, sitonganna la dodo te. Bisa tutus kapo ora kanasang, wah. Tiro ilan, tiro ilan. Woi, pangeta e. Woi, la tiro ilan, betul kita. Eh? Tiro yor kami, mukan tiro. Woi. Pala ada adi. Kade bobo pangka. Oke, baik. Oh, ini pamisa kade lona lagi makan kai. Doro ko masoting itu yo. Kumis. Doro ko masoting itu ko dua jala boleh jadi kumis. Pak Anda to, Pak Anda jo mai rate. Pongeta to jong to bagang kidikka. Oh, bo nala, male kandelan. To baga to, baga. Lau masoda sulami te dulu. Bapak Kei, Bapak Kei Batu Letto, Tanjung Selo. Dewi kande pangka. Oke, baik. Nakompor-kompor kami ka. Anu. Oh, iya, Pak. Kande bale. Kande, kande bale, kande kubai. Kande buka. Kande buka. Kande kubai. Anu, apa ini? Nah, kita tas apa yang kita tuh? Yohanes Kiri, Yohanes Kiri, ba'tu Bapak Lon di Bokari, mempatu lako Bapak Lamalo, lako Oh, maka bukan ada. Ya, boleh mati, ya, boleh lalin. Bapak Wan di Bokari, ya, boleh lalin, deh. Lako Bapak Davito, lako VIP, Yohanes Kiri, Yohanes Kiri, ba'tu Bapak Wan di Bokari. Alah, napatina tu. Napatina tu, kan. Lako VIP, Yohanes Kiri, Yohanes Kiri, ba'tu Bapak Wan di Bokari, mempatu lakona. Susi mi kepada ni lako. Lako VIP, sitarru'na Gamal Mangesa, Gamal Mangesa, mebali. Rampo metua, lako inanto metua, ba'tu VIP, Gamal Mangesa, Gamal Mangesa, mebali. Mempatu lako Bapak Piko Tuan Batara, lako VIP, keluarga almarhum Bapak Ika, keluarga almarhum Bapak Ika, ba'tu sia Nenek Imel, Garombo, to Semba Makale, mempatu lako Bapak Dalukin, lako 69, Mama Mary, Mama Mary, Pantan Makale, mempatu lako Bapak Chelsea, Keluarga Bapak Ronald Mebali, mempatu lako Salmoro, lako lantangna Salmoro, keluarga almarhum Ne' Lisu, keluarga almarhum Ne' Lisu Mebali, mempatu lako Ne' Charles, lako lantangna Ne' Charles, Bapak Yuspin, Bapak Yuspin Buntao, mempatu lako Bapak Chelsea, lako lantangna Bapak Chelsea, Bapak Juan, Bapak Juan Sarlin Surwako, mempatu lako Bapak Chelsea, lako lantangna Bapak Chelsea, Ne' Mike, keluarga almarhum Ne' Mike, Tondok Tangah, rampo ma'tangke suru' lako 295. Iyo, tabe' kitole mengkaorong sisonda sitengkambang mate. Bapak Kende Grante, Bapak Kende Grante, ba'tu sia Nene' Teguh io mai Ke'pe', rampo ma'tangke suru' lu langanki VIP. Ato Tulungallo, Ato Tulungallo, Kepala Lembang Randanan, dio mai Randanan, mempatu lako Bapakna Balo, lu langanki VIP. Ato Tulungallo, Ato Tulungallo, Kepala Lembang Randanan, dio mai Randanan, mempatu lu lakona Bapak Victor Datuan Batara, lu lakoki VIP. Keluarga almarhum Robert Tulungallo, keluarga almarhum Robert Tulungallo, Randanan, mempatu lako Bapak. Oke, sudah kenyang. Oke, Rocky Papandi, terima kasih. Oke, Jayapura hadir, bosku. Oke, baik, ini. Gimana ini? Maaf ini, saya kurang semangat nih karena jaringan kurang bagus. Nah, Jensen Patangku, Jensen Lola, Tongkonan Lompok Juan Gandang Batu, mempatu lako mintu' anak to mate. Tongkonan Lompok Juan Gandang Batu, mempatu lako anak to mate. Sitarru'na Bapak Lola, Bapakna Lola, Tongkonan Lompok Juan Gandang Batu, mempatu lu lakona Nene' Rara, lu lako lantangna Nene' Rara. Rombonganna Nene' Lola, Nene'na Lola, lan mai Tongkonan Pa'buaran, Pa'buaran, mempatu lako Bapak Victor Datuan Batara, lu lakoki inanna Bapak Batara, Bapak Hari, Bapak mempatu lako Bapak Nagihon, lu lakoki lantangna Bapak Nagihon. Besar Taman Kanak-kanak Embun Pagi. Keluarga besar Taman Kanak-kanak Embun Pagi, Tampo, mempatu lako Tobalu, lu lako lantangna Tobalu, keluarga aparat Lembang Patengko, aparat Lembang Patengko, sisola Ketua RT Lembang Patengko, Nye Patengko, mempatu lako Kepala Lembang Patengko, lu lako panitia pemungutan suara Lembang Patengko, panitia pemungutan suara Patengko, mempatu lako Bapak Kepala Lembang Patengko, lu lako lantangna Bapak Kepala Lembang Patengko. Keluarga Bapak Misel, keluarga Bapak Misel, to'o Pangkila Patengko, mempatu lako Bapak Balo, lu lako lantangna. Anu, kurang semangat te ka jaringan tu saliula, te enggak di te. Keliling kite pa. Taruh tadi na. Tadi jaringan, taruh kurang tahu. Lu lako lantangna Bapak Balo, keluarga almarhumah Nenek Lindra, keluarga almarhumah Nenek Lindra, Palallono Patengko. Jadi, nanti malam saja kita putarkan rollingnya ya. Jadi teman-teman kalau mau nonton bisa nanti malam kita putar ulang. Karena Ompi tidak bisa ini, karena jaringan terbatas sekali di sini. Nah, tidak semangat kita. Oke, ya. Halo. Mana dia mancet sengala. Saya dengan Om Datuan. Om Datuan. Prabowo. Om Datuan. Saya dengan Om Datuan. Iya. Prabowo dah saya tahu. Kela Ganjar, kela Prabowo. Ani. Ya, orang netral ini. Oh, kami orang netral. Oke. Saya Prabowo. Kita lima jari, kami. Atau kami pangori-kori ki, ki pada mau kami. Pangurri-kurri. Eh, kamu mana kuah? Mantap, Ganjar. Apa dah mau pilih? Ah, Ganjar maju. Ganjar ya. Oh, oke, baik. Iya. Jadi maaf ya, ini kandas-kandas ini jaringan tidak bagus. Ah, karena mungkin karena banyak sekali. Nenek Rahman. Bapak Christian, Bapak Isa, Mamuju, mempatu Bapak Balo, Bapak Balo, Bapak Christian, Isa, Mamuju, Bapak Pito, Bapak Pito, Kalau memang ini masalah. Terima kasih orang tua nete. Halo, cantik. Apa kabar? Oke, Alex, Alex, Alex Karurukan. Semangat di berusaha pasipatu, pakai jaringan pangai lah. Anu, hidup kilo nura jaringan teh ya. Masa gini turun sama live di subscribe guys, Pak. Iya, di mau nonong ke tiputa-puta mau di lain guys. Sama tim itu jaringan. Halo guys. Halo guys. Ini buat guys. Ya, ini tuh. Minum mau. Oke. Oh, apa ini? Tampu Nores sugi gini ya, mantap yo to na. Oke, lakukan demikian, Be. Lakukan demikian. Oke, baik, ya. Makan. Dari sana, dari sana, eh. Keluarga Puang Imbong Musuk Randa. Oke, tunggu dulu. Oke, oke. Keluarga Nenek Suki, Salma. Bapak Nalga, Bogor. Mama Dari dolo, nenek apa kayak gitu? Bapak Okta, Mamuju. Sikaruna. Bapak Rio, Gintingan. Bapak Gonsa, Bapak Turuni Mangga, Pondok Bangla. Oke. Mantap, TV Sangalla. Oke. Oke, baik. Oke, kurang semangat. Jaringan, guys. Mantap, TV Sangalla. Kurang, iya. Seperti ini. Karena kalau jaringan pusing. Ini, ini. Penonton pening, Om Pit juga lebih pening kalau begini jaringan ya. Oke guys ya. Halo, Om Pit. Oke guys, wah. Ini boleh tentu buruan tenda. Oke guys, ya, luar biasa di sini ya. Teman-teman yang Sangalla TV. Mantap. Weh, Sangalla TV. Wuh, mantap sekali. Oke, baik. Oke, baik. Ini teman-teman yang nggak sempat hadir. Ini teman-teman Mas Pit yang nggak sempat hadir. Oh, begitu. Ini Pak Guntur, ini Pak Mutel, ini Om Guntur, Allen, ini. Oke, Pak Allen. Pak Guntur ini sementara ujian. Oh, Pak Guntur ujian. Iya, iya, iya. Oke, oke. Mantap gila, iya. Oke, Pak Guntur. Semoga sukses. Sama Pak Dewan. Sukses terus. Oke, Pak Dewan. Iya. Capil Sangalla ini. Capil Sangalla. Oke, baik, mantap. Tolong dibantu ya. Nomor berapa? Nomor 1. Partai Demokrat. Partai Demokrat. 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 Mantap. Tolong dibantu ya. Ya, teman-teman yang bisa bantu, bantu. Oke, bantu semua. Gaspol, gaspol. Gaspol, tabrak, tabrak masuk. Oke. Mantap. Oke. Oke, Pet. Oke, guys. Mantap. Oke, baik, kita jalan dulu. Ya, gas. Oke, baik ya. Oke, Malango jaringan nih ya, pening, pening. Oke, baik. Oke, baik. Oke, baik. Makan babi. Ini makan babi. Ah, jangan, guys. Gila itu. Halo, halo Ibu cantik. Apa kabar? Halo yang ada di dapur semua. Hai, dari mana? Bisa ke, woi, bisa ke tasku sini itu beriatu ya. Bisa pertama tasku sini. Pertama tasku sini ya. Iya. Iya. Hai. Minta baju ya, guys. Oke, guys, oi. Bene terus ini tu baju. Pasti masuk tasnya Om Pit itu baju ya. Iya, iya, iya. Columbus ini, guys. Columbus, ya. Columbus. Oke, Om Pit. Mana tasnya? Oke, ini tasnya. Oke, ya, sudah. Oke. Oke, guys. Bentas mi. Gitu ya. Boleh sangan aman itu dulu aku kan. Iya. Oke, guys. Baik, mantap. Terima kasih, guys. Oh. Tabe. Oke, baik. Ini kepala tim sama. Mantap, terima kasih. Oke, ini kepala, mantap. Oke, mantap. Halo, Pak Besti, Pak Besti. Halo, Bos Rupa TV. Halo. Ketemu lagi, Pak, di pesta. Ya. Hai. Kapan ke wisata Pateko? Wih, rokok-rokok. Nanya bajean ini. Baje puncak. Batan ini. Enaknya. Ah, banyak baje koto di sini. Oke lah, guys. Kita terus ke sana ini. Ya. Oke. Halo, ini bosku. Oke. Oke, baik. Oke. Kebetulan bersama dengan keluarga. Oke. Ya. Mantap. Kepala Badung dari Oke, bagus. Mantap. Nomor 2. Kita lanjut. Ah, mami abatan deh, abatan. Wah, ini kamarnya, guys. Astaga, guys. Oke. Bagaimana? Selamat makan. Kita makan, Pak. Oke. Kamu tidak makan? Sudah, terima kasih banyak. Oke, sukses Sangalla. Oke, baik. Sangalla TV. Sukses. Good job. Ya. Ini kita camping di sini ya. Ya. Orang camping di sini sudah 1 minggu lebih ya. Mau 2 minggu di sini camping. 2 minggu sudah. Nah, ini perlengkapan-perlengkapan, ada kopi, ada kue, semua lengkap. Ada kue, ada ikan. Ya, semuanya ada. Bawa kasur, bawa selimut, lemari juga banyak, weh, dibawa juga. Luar biasa ini. Memang orang Toraja hebat. Campingnya mewah ini. Betul. Camping mewah. Halo guys. Nah. Biasa ini berapa tingkat ini dapurnya? Ada berapa tingkat kayak ini jalan nantang ini? Wah. Tingkat. Ramai, ramai, ramai. Ampun, Mak. Dari Uluwai. Orang Uluwai ini. Orang kepala air. Nah, ini orang Uluwai ini, kepala air. Ada. Ada, halo guys. Halo guys, Yakultnya laris manis. Oke, laris manis. Oke, mantap. Semoga rezekinya melimpah. Halo. Halo juga. Ada orang Arab di sini, guys. Wah, ini orang Pakistan ini ya. Cantik ini, Ibu. Ya, orang dari Pakistan. Nah, mancing-mancing semua orang di sini. Oke. Istirahat dulu ya, kita istirahat. Wah, dulu rombongan apa ya? Ada rombongan masuk dulu, guys, ya. Gaballun. Kulla' parrang pokomai. Oke, Pak Jo diplomasi semua. Oke, baik, mantap, luar biasa. Tadi orang-orang. Oke. Lanjut. Kipalendu' pa to sae allo tama rante kalua'. Kipatimantu pa to ratu masiang. Nah, ini itu. Tama tando sea-sea. Weh, banyak kerbaunya ini. Banyak kerbaunya. Lindo sanda lindona. Weh, deh. Ganas-ganas. Tasiki maturupa. Ganas kerbaunya ini, guys. Limbong kalua' morante. Bahayana ini, ganas-ganas kerbaunya ini. Tiang seleng tandung sea-sea. Nabean bena tedong. Namatalalanni. Wah, itu ada belo tedong di sana. Ada belo tedong. Kalando tandukna karambau lungkun palasanna. Dio palasa makati dio tanduk bewar. Pananda Birao, pergi kwa. Manga, woi, Pananda Birao. Manito saya. Pananda Bi. Pananda Ri. Mantap. Pananda Ri nomor 1, pergi kwa. Nah, ini namanya belo tedong, guys, dari Puang Mangarate Dolok. Oke, baik, wah. Wah, itu kerbaunya, aduh. Baik, ganas itu, bahaya. Kita bisa terlapor itu, guys. Wah, ampun. Lamba-lamba karambau. Malulurang benanai. Mati tontong tai sulu. Halo, how are you? How are you? Oke, ada bule di sini. Halo. Halo. Tasik mati. Woi. Hai, gimana? Nah, kita bisa terlapor, bahaya. Tiampak seleng tanduk sea-sea. Inde bukunna buangin, inde tarongkona asing, inde lollona. Ini namanya Pak Randing. Belo teno dipopa sampekan tabang. Timang karambau dipopa. Apa manna maningki, maningki. Boyo miki pinco. Paramena mo. Tenten. Oh. Tumba di tanda butunna beba matero. Halo, Ma. Halo. Halo semuanya. Apa kabar? Iya. Timang karambau. Handsome. Oke, bye. Oke. Ya, masuk semua ini, ya. Halo. Dadah semuanya. Wah, itu ada belo tedong. Menggaronto tongkonan rante dollong. Te itanan anak kapatalo. Mana sarana rante dollong? Susi tanete lumombang. Oke, keluarga dari Rante Dollong te. Yo. Oke, Rante Dollong. Wah, banyak bening-bening keluarga Rante Dollong ini. Sirono Rante Dada tu Rante Dollong. Sirono le, sikadapi. Sikadapi Rante Dada na Rante Dollong. Lolo darra tama te rante kaluang. Tambe balatana tama te tanduk sea-sea. Mati do mete, tiga jalur mi do mete. Siallang kenna manik. Tiga jalur ni, tiga jalur. Sisumpa kenna bulawan. Teri palindona bulan, teri pabarrena allo. Kue, torro makamban pattaranakna tongkon pa'tengko. Lindo sanda lindona. Tasik batumpan. Siallang kenna manik. To mangka taturo ta'ba to pura tadunnu. Halo, Pak Pendeta. Sukses terus. Tapi nasa tatondong tua matasak. Halo, Bosku. Oke, baik ya. Nah, koi kalera bulan. Dio Jakarta, dio pusat. Oke, baik. Nah, koi kalera bulan. Halo, guys, mantap. Lentera provinsi. Anggota DPR RI. Oh, iya. Bahkan anggota DPRD Provinsi Sulawesi Selatan. Oke, baik ya. Lindo sanda lindo. Oke. Tasik batumpan. Turun rumah kambang. Tiumba padang di Gandang Batu. Menggarampa tallu rindang. Padang mintoenan lembang asia-sian. Padang sarba selele. Sangkala panda tololo kapuanganta. Bara padang lan di Gandang Batu. Sialla kenna manik, sisumpa kenna bulawan. Turiangna torro makamban padang di Mengkendek. Tona taranak kananna yoka. Nalolloan to 12 bua'na. Tiromi, tiromi lako tungka pata pai mata. Masiri' mata kita tingkammallu bua ara. Bisa ile parumidi ditiro mungkidi-kidi. Bendan molakkian sura'. Te'dekmo pandung diang gilo. To mamma' nanairo' le to metindo. Inde lalong siosso' inde Puang. Matindoi lembang sura'. Mamma' ilopi bulawan. Ganas ini, guys. Dao sarigan dierong. La dikua sundun rongko' namo lalo. Tibaen pa'todinganna. Undadian londo'-londo'. Ungkombong salle muane. Undadian lando rundun. Ungkombong salle baine. Pada mellolo langka'na. Pada menta'bi tarunona. Bendan balakkaan duku'. Te'dek molempu marra. Balakkaan mempua duku'. Lempo menta'bi marra. Bendan balakkaan. Te'dek lantang tau laki. Paillo-illo sura'na. Pasuloan karanganna. Parrang pengkirikanna. Lindona bulan barrena Allah. Bendan telo-telo langi'. Te'dek torro makamban sangkinan tedong. Bendanmo simbuang batu. Te'dekmo simbuang mayang. Bendan simbuang buangin. Te'dek telo-telo langi' kalosi. Bendanmo simbuang patung kayu sangrere. Te'dekmo simbuang ampiri. Bendanmo simbuang bongli. Te'dekmo simbuang bakan. Bayu sielle'na rante kalua'. Dodo sangkalamma'na tandung sea-sea. Karampoanta, katongkonanta, kamamaliranta, pa'inawan kalua'ta. Kitimang lollong, kirande pala' ma'au' tangkelesoan. La kitoloki pamasiang sambu lako kita massola nasang. Kumua iate melona tedong ia karambau. Menggaronto' lan mai tongkonan Rante Dollok. Tongkonan anak patalona Saruang. Yo. Angkat deh ini. Tabe', kipangallai di sini tawina. Tama beraki sola nasang. Iate tamaranding tallu. Malako. Yo. Tamaranding tallu. Tama bisa mai. Woi, rasa bubu deh. Tama palea. Oh. Iate. Tabe' bulo te. Tabe' pesomai, ya. Sitarru'na te, napalambani, napanarru'. Anakku mai sola kapala, buku tapo sola Pak Nagusti. Dalam alalan pesanne. Kande panganggaran, ya. Ya, ayo, Pak. Mantap. Oke. Hai. Ingat, Pak, ya. Siap. Oke. Wele pagara te. Keluarga Kalarima dari Rantepao. Tama bisa ya, dengan keluarga. Sama Bapak sama Pak Belo. Segera hadir, Bapak Penerimaan tamu. Sekali lagi, hadir keluarga, untuk segera siap-siap untuk ma'papero sola ma'papangan. Demikian informasi. Keluarga Dome Singkih. Cie sama dengan do, ya, cie sama dengan do. Lapana rokko Simbuang te, Simbuang Tua. Tania Simbuang te, lemmai Simbuang mabela. Simbuang Tua. Lapana to sola nasang kita bukan la sipagan atau sola kita na duka bang sangai. Keluarganya Andre te. Keluarganya Kame te. Keluarga almarhum Depik te. Keluarga almarhum Karang Palayukan te. Wah, pagi sirang itu ya, masuk koma. Oke, baik. Mantap. Jaringan kamera Rennis ya. Ini termasuk kalau Oke, Ibu Lia. Oke. PPKM Kendari Timur te. Legislatif Provinsi Sulawesi Selatan. Oke, baik, ya. Kepala Kasi deh. Keluarga datang dibangun te. Keluarga almarhum Mbak Beranta te. Pari Putu Tati. Oke, guys. Oke. Mantap. Kamu kumande? Maka. Oh, kau ini kumande? Ada masalah teman-teman ini, nah. Oh, iya. Oke, mantap. Keluarga, ini langsung Kevin Karalembang, mantan Lurah Toko. Oke. Oke, oke, ya. Oke. Selamat Natal te. Oke, baik ya. Selamat Natal. Oke, baik ya. Mangko kareba. Kareba melo. Halo. Di mana mi kasikola itu? Di Makassar tau, Om. Oh, di keluarga ya. Pira masih batu? Udah dua. Apa ini? Jangan kita. Oke, ya. Halo, bagaimana kabar? Dari Karkayu, udah dari Karo. Bagaimana, Bos? Ah, oke, baik. Oh, Berta Kamori. Berta Kamori. Oke, baik, iyo. Oke, Tante Berta aku, ya. Weh. Letting sela ko, sela, sela ko. Letting sela ko, ke ini ke bonena. Si letting taruhkan. Sabar anu kan kawin. Oh. Iya, oke, baik, ya. Oke, palaku mi. Oke, begitu. Nah, aku lupa palaku nomor telepon dulu. Maka mo. Aku lupa pertama dulu, pesoti keluarga dulu. Keluarga dulu, ya. Tapi susi punya Pak Marido tu, Keluarga naik ke apa? Keluarga naik ke? Keluarga naik ke? Permen susu. Ya, kalau sudah makan kulit bisa dibuka lumer gitu kan, gitu. Susunya. Lemak kemarin kan, Iko dengan laksa. Anu, ya, apa nih? Jangan salah. bagus tadi, weh. Oh, ini live ya? Live, Om? Iya. Oh, langsung dia muncul lagi tuh. Banyak. Oke, guys, ya. Ah, itu lagi. Mantap. Oke, di lapang ya. Mantap ya. Semoga cuaca tetap bersebar. Iya. Sampai malam ya. Oh, kenapa cepat sekali berdiri, dia belum sampai. Oke ya. Banyak orang cantik dalam ini, guys. Banyak bintang juga aku dapat kalau banyak orang cantik di dalam. Oke, guys, ya. Mantap banyaknya bintang dapat ini karena banyak orang cantiknya di dalam ini. Datang lagi, guys. Nah, noni mo lonceng. Apa deh, mau kurang minggu ini kita noni mo lonceng. Aduh. Oke, guys. Oh, terkadang mah. Noni mo. Noni lonceng. Oke, keluar main. Istirahat. Oke, mantap. Oh, ya. Baru ji jaringan bagus kalau sudah begini. Mungkin karena udah banyak orang pulang jadi bagus. Bilang halo. Halo. Halo, guys. Halo, guys. Halo, guys. Apa kabar, guys? Oke. Binoko. Binoko itu. Binongko. Binongko. Apa? Dua? Oke, baik. Dua, dua, dua. Dua, ya. Wah, udah, rupanya banyak dua di sini, guys. Wah. Pokoknya the best lah dua. Nah, disok-sok bukan nomor satu ya lah. Ya ku tiro-tiro itu ya, disok-sok bukan nomor satu. Wah. Wah, sanggam kita. Nah, jadi dua aja, empat dan dua. Halo. Dua siapa ya? Bisa juga bukan nomor satu, ya, kasus teh, nomor dua. Angka satu kira. Siap, nomor dua. Ya, oh, angka satu le. Dua, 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 dua. Anu, sangkang kate. Tidak ada teman ki nomor satu ini. Oke, cantik-cantik semua. Oke, Ashar Hamid, terima kasih. Pojo Pong Indra, Maria Mangande. Oke. Terima kasih ya. Halo. Oke, oke, ya, salam ya. Oke. Ya, memberkati ya. Ya, kasih. Tae' tama tangngana. Oke, tangnga mantap ditiro. Weh, bukai, bukai, ya. Buka-bukaran sini kutama. Iya. Tadi kalau masenyum tena mengalangi bang bikin aloi. Weh. Cantik merah dan kuning raka tinde, orange, orange raka iya. Oke. Kuning dan merah bersatu. Iyalah, dan merah bersatu. Dan iya merah putih banda. Dan merah putih mana kuning merah. Dua dan tiga bersatu. Ada di situ di dapur umum, Nak. Weh, no, cantik-cantik doang itu tampo. Buda-buda bintaku ke budi tu cantik nanti kayak apa itu? Nanti nasak. Nah, itu tuh. Oh, nah, satu, Pak. Oke, nah, itu kali aku ya. Sabar pun dulu. Nah. Mantap. Tapi kuan deh. Mai mendadak memadok itu nah. Nah, bahaya make karena di bentana, sorry. Oke guys, saya lanjut dari anak apa? Mau beranduk gitu deh. Oke. Saya mulai dari sana dulu ini. Wah. Halo guys. Kita ketemu lagi di Tampo. Halo. Sementara minum ballo. Iya, ketemu lagi di Tampo. Bosku. Oke. Sudah berapa gelas itu? Ya, baru 20 gelas. Baru 20 gelas? Iya. Luar biasa. Baru kurang 5 liter. Ya, 5 liter. Sanggup. Masih sanggup 5 liter sendiri? Masih, biar 10 liter. Wah. Rokok berapa banyak? Makin banyak, makin bagus. Oke, guys, cuma mantap. Hadir Simbuang. 5 liter dengan lima bungkus rokok sudah. Tiada hari tanpa alkohol. Hadir juga Tongka, Tongka. Masaki duka kita di alkohol ya? Iya. Oke, itu. Ada apa nih? Weh. Weh, Toraja Unik. Terima kasih. Saya sudah subscribe, ya. Korea. Yoi. Siapa nama? Siapa nama? Namju. Namju? Iya. Ya, Namju. Ya, saya lupa Namju. Ya. Iya. Tinggal di mana, Namju? Di Botang. Di Botang. Oke. Kalau di Toraja, ya. Ya, masih berapa lama di Toraja? Nanti awal bulan 2 baru pulang ke Korea. Oh, lama. Ya, masih lama. Masaipa. Sekolah, sekolah di sini. Apa? Macam pertukaran pelajaran, ya. Pelajar? Ya, macam, ya, semacam, ya. Oke, mantap. Di UKI, di Makale. UKI Toraja. Ya, kampus satu. Oke, Namju. Sudah dapat cewek di Toraja? Ah, tae'pa. Tae'pa. Ada, ada. Tae'pa nampa cewek Namju. Oke, jalan-jalan ke Sangalla ya, Namju. Jalan-jalan ke Sangalla. Ya, Sangalla. Ah, oke. Saya tinggal di Sangalla. Oh, tinggal di Sangalla. Iya. Oh. Datang ke sana jalan-jalan, ya. Oh iya, Om nanti bisa dapat nomor mi? Hah? Bisa dapat nomor mi nanti? Ada di Sangalla TV. Ya. Sangalla TV. Facebook, Facebook. Oh. Ada nomor situ, tinggal klik WhatsApp. Oke. Oke, ya. Nanti, ya, nanti saya Namju. Oke, Namju. Minta wawancara. Oke, baik ya. Ini lagi, ini lagi. Ini lagi, ini lagi. Oke, baik ya. Rekan Silaka. Oke, dia Silaka dako ya. Namju ini orang Korea ya, dari dia di Toraja pertukaran pelajar. Student changing ya. Iya. Oke, ya. Korea ada di UKI Toraja. Iya. Mantap. Kalau kampusnya di Korea. Di Korea kampusnya? Ya, S2. Oh, S2? Iya. Oke, baik, mantap. Namju. Belum dapat cewek di Toraja? Belum dapat? Belum, belum, belum. Wah, banyak cewek bening-bening juga. Tidak kalah-kalah di Korea. Ada yang lebih bening di sini. Iya, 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 iya. Oke, Namju, ya. Halo, macam Namju. Ini cantik toh? Tidak. Wah. Wah. Lebih cantik sama orang Korea ya. Oh, Kaisang. Oke. Oh, tante, dia panggil tante kok. Oh. Oh, siapa tahu bisa dilanjutkan Namju. Oke, baik. Te sobatku Namju. My friend Namju. Ya. Oke, hey, Merry Christmas ya. Ya. Oke, selamat Natal. Selamat Natal. Wah, mantap, benar kamu Australia Namju. Oke, baik. Saya syuting dulu sini Namju ya. Oke, ya, terima kasih. Lebih baik saya tutup. Kamu berhak karena undang-undang ketenagakerjaan itu. Berhak kamu tutup. Oke, Om Pit bilang sama Namju, salam sama Bang Tan. Oke, Bang Tan, nanti bi. Kira tau do te amu naninno apa do? Nah. Banyak yang naik ke Lakian. Ya. Kukua iate pura disangai lantangna, ta Kata bira Om Silaga ya, berrepi jam-jam 3 di doki. Ya, Om Silaga. Oke. Ori lu tongolo. Iya. Oke, Bobi Al Salam dari Samarinda. Oke, dari Samarinda sudah menyapa. Oke, baik. Ya, mantap. Sudah makan, Bang? Sudah, sudah, terima kasih. Makan apa? Weh, makan mapio nangka. Nangka, eh? Nangka. Oke, baik. Oke, mantap. Oke, Po. Mantap, Po. Wah. Oke. Oke, baik. Oke, guys. Halo. Mana satu ya? Halo. Halo. Iya. Mantap. Halo. Halo. Oke. Oke, Bobi Al. Bening-bening cewek Toraja ya, bening-bening ya. Halo. Nah, kareba lan mai awak. Kareba melo. Maratu marga tu Pambatara Posepe. Oke. Oke, Robi, tania opa raka tu Silaka di level. Oh, tania opa. Tania opa tero Silaka. Oke, wah, la ni Robi ke kopi. Wah, kopi lagi. Kita ngopi-ngopi lagi, guys. Oke, Pardi, Pardi, Palembang hadir. Oke, baik, dari Palembang, terima kasih sudah hadir. Mantap. Nah. Halo, bosku, mangka kumande? Mangka. Oke. Mantap. Ya, minum ballo ya, jadi ballo itu mana minuman kesegaran, nah, di Toraja. Ballo. Oke. Oke. Lagi sarapan siang. Oke, to ma'pacong sarapan siang. Oke, Pak Baro dari mana ini? Simbuang. Bittuang? Simbuang. Simbuang? Ya. Simbuang apa? Simbuang Mengkendek. Oke, Simbuang Mengkendek ya. Mantap. Oke, Be, Be, udah bikin, Be. Ah, mantap. Nah. Oke. Ke dapur umum, Be. Oke, kita ke dapur umum. Halo. Halo, Pak. Iya. Hai. Iya. Kita ke dapur umum dulu. Sudah banyak yang pulang ini, jadi tadi Opi tidak semangat karena jaringan rusak. Sekarang sudah mulai bagus, sudah bagus. Halo. Halo. Oke. Halo. Halo, Jo. Mana bagian kue? Wah. Ini bagus ini. Weh, ada bir di sini. Nah, kita minum bir dulu, guys. Weh, ada bintang di sini, guys. Weh, hai. Dari mana? Dari Rantepao. Dari Bintang? Iya. Oke. Oke, bisa kan dicoba bintangnya? Kasih tahu satu ya. Oke, baik, kita coba-coba bintangnya nih. Wah, luar biasa bintang. Selalu di hati. Nah. Oke. Oke. Oke, baik. Acara tanpa bintang, weh, bagaikan sayur tanpa garam, guys, ya. Jadi wajib ada bintangnya kalau kita bikin acara. Oke. Terima kasih ya. Ya. Ya, oke. Kita dapat bintang ya. Jadi kalau tidak ada bintang bagaikan sayur tanpa garam. Weh, weh. Bintang selalu ada di tengah. Ya, dia Ruben, guys. Sama rasa, guys. Ya. Weh. Kopi, guys. Bintang. Kopi. Bintang. Coba kirim-kirim topi juga bintang kah? Wah, bintang anak bosku. Oh. Badong lagi mangan. Oke, pekurai kande, bosku. Oh, iya, iya. Ya. Nah, tambai, tambai. Kami bantu kan? Oke, maka. Ya. Oke, jangan minum, Opi. Aduh. Ya, Opi tidak minum, cuma cicipi-cipi saja sedikit, ya. Nah. Halo, assalamualaikum. Oke, ini makan kuenya. Makan kue. Makan kue. Iya, makan kue, nah. Makan kue. Kita belum, iya, oke, ingat kesehatan lebih penting. Ya, betul, ya. Halo. Halo semuanya. Halo, Tante. Saya dong. Saya dong. Saya dong. Halo. Aduh. Tidak mau saya dah. Hai, Sangalla TV. Mantap, terima kasih. Itu sama. Ah, ini lagi. Wih. Banyak kuena. Kue Natal tahun baru. Oke, Leni Paunganan. Oke, salam dari Samarinda. Oke, baik. Wih, ada yang tidur, sudah ngantuk. Bagadang kemarin itu, guys. Kenapa, Kak? Oke, baik. Bagaimana? Oke, mantap. Aduh, ya, mantap. Biasa ambil ini, ya. Mantap. Iya. Halo. Ini namanya sayur bolu nangko. Sementara dipebubui ini batang sama daun. Iya. Lanjut. Oke, lanjut. Bikin kopi dulu, Indo. Bikin kopi. Sudah bikin kopi, ada di dalam sini. Apa itu? Ini ya, mantap ini. Oh, kande nenek? Ya, kande nenek ini. Oke, kande nenek, guys, ya. Ini enak ini dimakan, ya. Iya. Ya, oke. Kande nenek, mantap, ya, mantap. Oke, makan mie saja, ya. Aduh. Salam dari Wakatobi, Bang. Oke, Ilham Putu dari Wakatobi. Oke, makan mie. Makan mie. Weh, enak sekali makan mie, ya. Dari mie Bali. Dari mie Bali. Ketemu lagi dengan Sangalla TV. Dari Singaraja. Dari Toraja. Mari kita makan mie Sangalla TV. Bagi mie-nya. Silakan. Eh, makan lagi kerbau. Weh, enaknya. Enak sekali. Oke. Ada es krim dah, ada es krim. Ada. Es krim manis. Oke, ya. Bagus ini, dibawakan juga es krim ini. Satu bandara. Weh, camping mewah ini, guys. Dibawakan es krim satu bandara. Luar biasa. Camping mewah di sini. Oke, ada bagian. Wah, oke. Mantap. Oke, guys. Oh. Oke. Halo, guys. Iya. Ini bagian dapur, lagi masak. Mantap, wah. Oke, kita lanjut ke sebelah. Kita lanjut ke sebelah. Wah, ini bagian perdagingan di belakang. Nah. Wah, ini guys, pakai kayu bakar ini. Ini pakai kayu bakar, panas sekali di sini. Woi, ibu-ibu cantik sudah pulang. Sudah pulang membawa gelas dan kue dan kopi. Halo. Halo, ibu-ibu cantik. Halo. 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 Wah, luar biasa. Mantap. Salam sama adiknya Anto. Oke, Lady mana? Wah, weh, ballonya luar biasa, weh. Weh, mantap. Mantap, ballo Toraya toh. Ballo Toraya. Oke, oh. Wah, ini dia. Mantap. Oke, Binongko. Oke, bye. Weh. Mantap. Minum, minum. Oke, minum. Di mana dia minum tuh? Oh, di sana. Banyak, banyak di. Nah, ini bikin kopi. Itu bikin kopi. Oke, kopinya. Oke, kopi. Oke. Wah, di Saubirna te, Bang, habis kita. Masuk balik lagi. Ini, ini, Bos. Dah, dah. Ada kata taruh lo, mai. Hai. Iya, taruh lagi. Masa, teori kapal, ya, Pak? Telkomsel, oke, Telkomsel. Apa itu, Mas? Ada tes, ada tes, saya puas. Jadi, sama-sama. Hai. Dah. Oke, kirim. Halo, bosku. Halo. Mama Dorce. Mana Mama Dorce? Waduh, mana ka Mama Dorce, guys? Halo. Kami ada semua di sini. Lagi sibuk-sibuk di dapur sama bestie-bestie. Hai. Oke. Barke Mama Dorce. Ada di sana Mama Dorce rasanya. Oke, mana Agustina Mappadang? Jauh deh. Ya, ya, ini. Oke, Agustina Mappadang. Oke, baik. Ibu kepala sekolah. Oke, mantap. Oke, selamat. Oke, baik. Cantik. Oke, salam dari Bobby. Selamat deh, Bobby. Ada Bobby. Ada sama Bobby. Kembali salam, teh. Oh. Ada Ibu Agustina, Ibu Agustina. Woi. Selamat deh, Bobby. Ya? Bobby, Bobby. Bobby siapa? Bobby. Bobby Anil. AL, AL. Iya, selamat. Semoga rencananya dilancarkan. Oke, Bobby AL. Marasa tu kali apa? Iya. Marasa apalagi boyo-boyo kini ni betul, weh. Ada malassu. Ada malassu. Mantap. Mami kebir. Nah, masih apa ya, Mami? Oke, guys, ya. Yo. Hai. Oke, masuk, Kak. Halo, lucu, guys. Panas, guys. Halo, Indo. Oke. Opi Pasande, selamat datang buat Ibu Guru. Sehat selalu. Oke, Opi Pasande, terima kasih. Oke, selamatnya Bobby, anaknya Ade Amma. Ade sampai Amma. Ade Amma, saya tandai. Selamat, selamat. Tarik, taruh ke dalam dulu. Weh, kumande mo tu bosku di luar. Waduh, apa mo telan taro dong ke? Wah, apa dong kita lontong ya? Wah. Weh, dari kayak diulang kali. Weh, diulang kali. Weh. Ada pengarang. Mantap. This is Pengararang, ya. Oke, ya. Weh. Mantap Pengararangnya. Ada dulu tu mi kumande dulu. Maka mo pa. Dua. Ya, oke, dari sale-sale tu po dupa pion nangka bisa kutangke dok ikan, entoron apa? Sale itu rila. Sale itu rila. Palwain. Oke. Ya, to, dene na po ku mangide na daga tu nangka. Nah. Oke. Nah, nah, kalau oke, guys, rata romo. Murah. Oh, sok kamu. Oh. Jangan lupa like dan komen. Oke. Salam sama Ibu Marta atau Mama Adi. Oh, ada di dalam situ. Mana tuh? Ada itu yang kecil-kecil orangnya. Kecil-kecil. Ada Ibu Marta. Oke. Bari sama Ibu Marta le, Mama Adi. Ibu Marta, Mama Adi, mana tuh? Kamu tuh? Oh, oke. Mama Ardi, Ibu Marta. Oh iya, Mama Ardi, iya, Mama Ardi. Yo. Oke, salamana. Kenapa mi tahu itu Mama Ardi? Oh, ana salamana Bobby. Yo, salaman. Anakna ambe Amma. Oh, iya. Bobby, anakna ambe Amma. Bobby. Iya, salamana. Yo, salama adikku. Adikku itu, betul. Adikmi, oke. Iya. Oke, saya dari Bobby, anaknya Siti Amma. Iya. Anakna si Piamma. Anakna si Piamma, iya. Oke, iya, selamat balik itu, Bang. Oh, selamat. Taruh pada lo, guys. Ya. Oke, baik, ya. Oke, terus, ya. Weh, manasu bo'bo'na, bosku, ah. Manasu bo'bo'. Weh, nasinya, wih, harumnya. Oke, mantap. Aromanya menggoda, weh, bikin lapar. Weh. Oke, guys, ya. Oke. Susi turun mau naik, kan? Halo. Oke. Sepertinya sudah mau hujan ini. Oke, langit sudah gelap. Halo, bosku, selamat sore. Oke, baik, ya. Ini kopi. Hai, Sangalla' TV. Halo. Ada Columbus nih. Columbus. Oke, Columbus. Dari Sri Silakan. Jangan malu-malu, Columbus. Tidak apa-apa. Oke, mantap. Oke. Ini ya, Sangalla' TV ya. Ya. Toraja Maelo. Oke, baik. Ini Toraja Maelo. Oke, Toraja Maelo, Mama Elo, ya. Toraja Rangkaya. Oke, bosku. Oke, mantap. Oke, luar biasa, ya. Halo, Indo'. Halo. Oke, senyum-senyum, Indo'. Halo. Oke. Halo, maaf, itu apa? Oke, senyum dulu. Bilang tadi Pidun. Jadi Pidun. Pergi lantai Pidun tuh, ya. Nenek Pidun. Nah, di mana letaknya Nenek Pidun, guys? Tuh, cari dulu. Habis mi orang, sudah pulang semua lah. Soalnya tadi ini jaringan rusak, nah, baru sekarang baru bagus. Nah. Oke. Oke, ini itu. Oh, ini, ya. Ini tuh, bosku. Malas deh. Oh, udah malas itu kira. Iyo. Wah, itu malas boleh. Iyo, dibully. Tuh, apa bully? Dibully lotong. Iyo. Ya, oke. Tak lupa. Halo, adik-adik. Halo. Iyo, ya, Te. Tapi pertama ko ka. Senyum-senyum ko kami tamu ko le. Apa siri ko le tamu lah. Oke, guys. Iya. Oke. Mau dia pakai kacang? Masih ada kacang-kacang. Guys. Oke, kacang sudah habis. Suni miki, namanya matoto le. Oke. Jadi, jaringan tadi bermasalah, baru jadi bagus-bagus sekarang, ya. Oke, kita ke dapur lagi. Oh, mangka baru ketemu ya, Te. Oke, ya. Umba la miolai? Umba di kampungmi? Umba disanga Supi? Panas sekali, guys. Oke. Oke, baik, Om. Oke, baik, ya. Umba disanga Supi to? Oke. Kita lanjut. Oke. Patarru'mi pangirutta, bosku. Salah, iya. Halo. Oke. Oke, mantap. Wah, dua le. Mantap. Oke, mari. Halo. Semuanya. Mana, Kak? Iyo. Sudah dimakan? Oke, sudah. Terima kasih. Halo dulu, Lai. Bilang halo. Halo, Sangalla TV bilang. Apa kabar? Oke. Oke, terima kasih. Mantap. Halo, bosku. Oke. Halo. Lancar cerita, pas lancar duka dituak. Cerita Merauke. Kasih. Cerita Merauke ini dengan Jayapura. Oke, mantap. Jayapura dan Merauke, ya. Wah. Oke, bagian perbiongan di belakang. Nah, susi to la urang tongan mo mai te, kaise, makassi sali mo te, Pak. Oke, halo. Oke. Salam sama Mary dari Buntu Lompang, tidak menunggu. Oke, silakan. Oke. Oke. Selamat Natal. Selamat Natal semuanya. Oke. Anu ini, TV Sangalla kan? Iya, Sangalla TV. Ingat Oma waktu ulang tahun. DSTV. Waktu Oma ulang tahun, ingat. Ah, mana? Ini. Tuh. Oke, selamat ulang tahun. Oh. Enggak, yang itu hari Oma Dase. Oh, iya. Aduh. Mantap. Ingat kok. Oma Dase di. Iya. Iya, iya, di Pantan. Oke. Oke, mantap. Skip ko, eh. Iya. Yang bagus ko, liput ko. Oke, umur berapa mi lagi tante ini, Oma? Umur 80 mi ka, berapa mi ka lagi ini? 82, Oma. 82, oke, ya. 2 tahun yang lalu, ya. 2 tahun yang lalu, iya, oke. Iko selama, eh. Woi. Oke. Kanda lo, eh. Oke, ya. Adingku tu ma'penduan, eh. Oke, kita rubah. Oke, Palembang. Oke, baik. Bergaya kok. SP Sangalla. Masih ada penonton? 5.000 penonton Palembang. 5.000? Oke, ya. Luar biasa. Ya, luar biasa. Oke. Kirim-kirim bintang. Oke, kirim-kirim bintang dulu keluarga. Balas lo. Guys. Hai, guys. Mana? Hai, guys. Oke. I love you. Love you. I love you, Monik. Masuk TV, guys. Bukan TV nih, guys. Hai, guys. Oh, ya, Kak. Banyak bening-bening di sini. Sangalla TV ini tuh. Ada bening-bening. Sangalla TV, mantap. Ah, tambah banyak bintangku lagi ini karena banyak bening-bening di dalam ini. Semakin banyak orang bening-bening dalam, semakin banyak bintang. Jangan terlalu dekat. Oh, iya, tamu supaya kelihatan cantiknya, toh. Iya, oke. Kirim bintang dulu, kirim bintang. Oke, guys, ya. Kirim bintang dulu, guys. Kirim bintang dulu. Sangalla TV. Oh, iya. Bilang hai. Besok, besok ya. Apa nak buat? Enos, Enos. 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 Oke. Halo, silakan ngopi-ngopi dulu. Ini buat Ganjar, guys. Ganjar. Oke, tiga. Weh. Dari tadi ini tidak ada teman kami nomor satu, kira. Ganjar, guys. Tidak ada temanki nomor satu ini. Apa boleh buat? Oke, temanki. Oke, baik. Mantap, ya. Halo. Oke, baik. Mantap. Oke, baik. Halo. Kurre. TV mana ini? TV Sangalla. Oh, halo Sangalla. Oke, baik. Banyak cucunya nenek bening-bening di sini, guys. Ya, TV Sangalla. Luar biasa. Luar biasa cucunya nenek. Oke, kita masuk dulu. Nah. Oke, baik, ya. Oke, baik. Oke, baik. Live. Memang ada internet ya? Anunya, apa, mamanya siapa lagi itu namanya itu? Mamanya Mika. Oke, baik. Bersama keluarga dari Rendang. Balik, balik, balik. Iya. Oke, sudah mau pulang kah? Yang pulang. Aduh, ya, cepat-cepat, mau hujan. Sange. Oke. Udah ya? Oke, kita ke belakang dulu. Halo, Vito. Halo. Minum kopi. Ngopi dulu. Ngopi dulu. Mantap. Ngopi dulu. Iya, kasih air putih dulu satu. Kopi sudah haus ini. Tapi sudah haus. Terima kasih. Oke, baik. Oke, pemirsa, selamat siang, selamat datang dan tahun baru 2024. Salam sama cewek Tana Toraja. Oke. Adi Dirga, terima kasih. Itu lagi di bawah artis. Mana? Di bawah. Dari Makassar. Oh iya, sudah. Sudah. Sudah, saya ke dapur dulu. Halo. Aku oleh baik, baik, mantap. Ya. Halo. Halo yang di sana, bagi-bagi kuenya. Bagi-bagi kuenya. Iya. Weh, banyak kuenya, weh. Ada ini banyak. Weh, enak-enak semua. Oh, iya dong. Enak-enak kuenya ini. Iya, betul. Datang sudah. Habis sudah datang ini, habis sudah datang. Datang sudah habis. Oke ya, terima kasih ya. Datanya sudah habis. Oke. Oke, masih lanjut datanya. Halo. Halo, halo. Lagi makan timpang. Oke, begitu lagi ya, Pit. Oke, selamat malam, begitu lagi ya. Iya. Iya, oke, apa tuh? Good morning. Good morning. Oh, kenapa? Dari mana itu? Dari good morning ke goodbye. Ya. Halo, manasu raka, Indo'? Sudah masak? Oh, masak apa itu? Oh, mau. Oke, mau sambal tahu. Apa itu, guys? Oke, Depa. Oke, salam buat Sonda, Mar Sonda to. Mar Esa Sonda. Sonda. Oh, oke, salamana Al, Bobi Al, Bobi. Anaknya Siti. Anaknya Siti Emma. Siti Emma. Oke, Om Mera, oi. Iya, jadi begini. Salaman deh dulu, Beni, Beni. Rantelili. Beni anu, Beni. Oh, jo mai Itali, Beni Lebang. Oke, ko selamat ko Pongera. Ya, jadi ini bombongan di sana, itu bombongan. Kalau di Rante itu namanya Tandilo Rante. Tandilo Rante. Ya, tapi yang dia aluk jo banua, kalau di rumah itu bombongan. Kalau di dalam begini, la rante ste disanga Tandilo Rante. Tandilo Rante. Iya, iate simbuang batu jo, ke nangkami dipake, disangamo Palesunna Padang. Palesunna Padang. Iya, di situ. Ke mangka dipake. Mangka dipake. Ke mangka bikin makaburo ke nanu. Iya, disangamo ia Palesunna Padang. Palesunna Padang. Iya. Patotemo disanga Pasimbuale. Halo. Oke, salam sama opanya. Halo. Salam sama opa. Oke, halo guys. Jadi ada. Oh, sudah berbuka. Iya, oke. Oke, ya. Apa foto kita ada? Apa ada bikin? Jadi sekarang sebenarnya zaman sekarang ini lebih mudah belajar tentang simbol-simbol adat yang ada di Toraja karena kebudayaan kita itu mempunyai simbol-simbol adat. Nah, contoh ini empat warna, ada itu empat warna. Kemudian apa namanya, pakai itu dekorasi-dekorasi simbol adat itu, mawa, sarita, apa semua. Itu menandakan bahwa mereka keturunan kaum-kaum langit, Kaum langit. Kaum-kaum pengatur tata tertib. Oke? Oke, oke, saya lanjut dulu. Semoga bermanfaat. Oke, terima kasih. Oke, tunggu dulu ya. Anak kami tu ke Palembang to. Pak Nakangkuri. Pak Nakangkuri to. Iya, Pak, berkat itu ngallo. Oh, iya, iya, oke. Nah. Anu, mersing ini lebih le. Margot. Saya pada dibayar mana. Oke. Kembali lagi bersama Nopi. Oh, sudah. Oke, sudah mau pulang kah? Mau. Oke, bye. Oke, luar biasa, bosku. Mantap. Bisa nasang di BNP. Betul, Pak. Sulo' kira-kira ke sulo' tangga Selatan, ya, ulu wai, jenazah ulu wai. Saba' mane duka tu Pak Pendeta bisa salusu, kasi salamaran ki, ya. Betul, Pak, lako itu sulo' Bapak Lembang. Mari ko mai sama, nanti ada kaki tama torta, Pak, bisa salusu lah, malas selama bisa-bisa, ya. Sampai nabi-nabi tu berkat batu bersama. Ya bilang dulu di makan dua kasih mari, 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 mari. Oke. Ya, tapi apa, ya, sama dengan. Termasuk ke, Halo. Iya, oke, baik, ya. Halo. Halo, guys. Salam ki. Iya. Wah, sudah mau. Kampanye deh sama wajib, wajib, ada. Iya. Cerita dengan Pak Pengacara dulu. Ya. Oke. Ya. Oke, saya lanjut. Ya, tapi Bapak Ibu, Ibu, sola Bapak Ibu, Bapak. Iya. Iate 490, 493, kalau tidak ngerti juga toh. Iya, termasuk Kapala Batu. Pulang. Iya. Ciao, ciao, Kapala Batu, Simbuang, Buntu. Weh, pira ya? Oke, guys. Ya, jaringan lagi nih. Ini lampu lagi nih, jaringan nih. Kayaknya mati lampu lagi nih, jaringan. Oke, kita sudahi. Kampanye.